ég stöðla þar bara. Þið getur verið skemmtilegt. Það ekki allt fært, þannig að það bara meira gaman að því. Þetta náttúrulega, þetta erfið að þrauti núna. Heldur, hérna, verinn í fyrra. En bara spennandi. Og bara augra sjálfum sér svolítið. Þetta bara skemmtilegt. Þetta fyrsta svolítið svona kræfin. Hinnar bara skemmtilegar. Það bara gaman. Þetta leist ljómandi vel í mig. Það mjög aggressíða brautir. Bara í billi. En hjartað brostið? Nei, þú veist það nú. Og heilin í punga? Nei, þetta allt svona. Nei, þetta ekki bara ágætt í billi, búin að vera í þessi 11 ár og búin að vinna svona nokkurn veginn allt sem hægt að vinna og þá þetta ágætt. Pása og byrja aftur svo? Já, það voðalega erfitt að segja að maður sé alveg hættur, eða það ekki. Það alltaf þannig. En ég veit það ekki, við verum bara að sjá til. Það getur alveg komið einhvern tímann að því að maður pröfu aftur. Þannig að þú ert bara áhorandi í dag? Já, allavega við skulum segja það. Nei, ég aðstoðamaður. Heldur að vera ekki erfitt að hemja löppina? Jú, ég ábyggilegt að gefa nokkru sinnum í botn og beygja helling, sko. En það bara eins og gengur að gerist. Þetta maður verður bara að læra að horfa á aftur. Maður gerir þetta nú í ansi mörg ár. Hvernig líst þér á þessar brautir sem eru hér í dag? Það alltaf gana að hverju. Ágætlega. Ég nokkuð aftarlega í flestar og þá séu bara hvernig það gerast. Það hátt niður. Það hátt niður. Þetta ekki ókleift, Mastaður? Nei, það er ekkert ókleift. Þú eru allir jafn huglaðir, eins og tannverk kallað. Það allt kleift í ykkar huga. Já, maður gefur stundum heilan bara eftir heima. Svo með rakkuðu sig ekkert, ég segi að þú ert búin að rakka og gera því fínan. Fórst í baði morgun og slappa þar af. Nei, ég svaf tvo tíma og hérna ég náði að raka mig að voru í laðast frá Selfossi. Þannig að